Naog ni mo gol. Isaw ni mo nagamay mo nubila. Kawas mo patanggas ko. Anak mo. Iyaw gani mo. Panggigitan gani mo tira gol. Pak pag-ana ni mo na gol. Muna iana pak plate. Muna plaster. So ni mo tukod gol ba? Ana ni mo ni. Pangil kaya. Tukod ada. Finish.